Ára pyahu, ohai David Galeano Olivera. Apáy ko'ẽ mboyvemi, añandu che resãi, apu'ã ha py'a rorýpe asẽ ahuvaitĩ pe ára pyahu mbegue oñembojáva. Amo arambépe kuarahy osẽ, opu'ã ojupi, omimbi ojajái pu'aka meme, upévango hína ko ára pyjára, ha ipytu akúpe péina ombojeráma ára pyahumi. Ajapysaka, ajesareko, añandupaite tekove maymápe, avei opu'ãva omoñepyrũvo peteĩteĩ iguatamimi. Iko'ẽmbaitéma ha tekovekuéra taha'e ha'éva ñaimembajeýma ko ára pyahúpe, peteĩ arave ñambojoaju ñambojoapy ñande rekovépe. Mbarete, pyapy, tory ha tekosãso jaipuruva'erã jaheka hag̃ua tekojojami ha tekokatu. Oñondivepáke jaguero'ayvu ko ára pyahu, ha katu avei umi naiko'ẽiva japoi toho tomoñepyrũ ambue guata ha upe oĩháme ñandéicha avei taivy'apavẽ.